Shwmae pawb. Falle tro yma, a na i sôn ychydig mwy am y modiwlau eu hunain. Mae yna fodiwlau craidd, rhyw 60 credyd i'w rheini. Dwi newydd raddio ac yn chwilio am gwrs uwchraddedig a fydd gobeithio fy maratoi ar gyfer gyrfa cyfieithu. Mae'r cwrs Astudiaethau Cyfieithu Proffesiynol yn gwrs unigryw a chyffrous iawn. Mae wedi anelu at bobl o bob math o gefndiroedd, boed yn fyfyrwyr newydd raddio, yn ddarpar gyfieithwyr, neu hyd yn oed yn gyfieithwyr profiadol sydd yn chwilio am ddatblygiad proffesiynol. Fel rhywun sy'n gweithio, mae'r cwrs yn cynnig cyfle i ennill cymhwyster ychwanegol. Gyda'r cwrs hwn, mae'r llwybrau astudio yn hyblyg iawn. Mae'n bosib astudio yn llawn amser neu'n rhan amser. Mae'n bosib hefyd astudio un modiwl ar y tro. Mae cyfieithu ar y pryd yn rhywbeth sy'n apelio ata i. Licen i gael fwy o hyfforddiant i wella fy sgiliau. Yn ogystal â'r modiwlau hynny a ddarperir gan Prifysgol Aberystwyth yn ymwneud â chyfieithu ysgrifenedig, mae hefyd yn bosib dilyn trywydd cyfieithu ar y pryd, a darperir y modiwlau hynny gan un o'n partneriaid, sef Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Dwi'n gyfieithydd ar hyn o bryd, a hoffwn gael profiad mewn sawl gweithle a dod i adnabod cyfieithwyr eraill er mwyn dysgu rhagor am y grefft. Un o'r pethau sy'n gosod y cwrs hwn ar wahân yw ein bod ni'n cydweithio â nifer fawr o bartneriaid o fyd gwaith, sy'n golygu ein bod ni wedyn yn gallu cynnig lleoliadau gwaith gwerthfawr yn rhan o'r cwrs, sy'n allweddol wrth baratoi at yrfa gyfieithu lwyddiannus. Mae'r cwrs hwn yn agor cymaint o ddrysau.